إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله يا معاشر المسلمين في سركم وعلانيتكم.
wattaqullaha fi tarbiyati auladikum wa azwajikum, wattaqullaha fi a'malikum wa kasabikum, wattaqullaha ya ma'asyiral muslimin la'allakum turhamun wa la'allakum tafuzun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, tahun 1445 Hijriah sudah berlalu, sudah jauh meninggalkan kita, dan kini kita berada di tahun 1446 Hijriah. Kita harus menyadari berarti 1 tahunlah usia kita dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak tahu akan berapa lama hidup di alam dunia ini. Tidak sedikit orang yang masih muda ternyata duluan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga tidak sedikit orang yang sudah tua ternyata Allah kasih kesempatan hidup. Kematian itu adalah suatu hal yang pasti. Kematian adalah milik kita bersama, bukan milik orang lain. Maka oleh sebab itu hadirin sidang Jumat yang berbahagia, mumpung Allah kasih kesempatan kita hidup di alam dunia ini, mari kita sama-sama tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imtithalu awamirillah wajtinabun nawahi. Berusaha secara maksimal melaksanakan perintah Allah dan juga berusaha secara maksimal meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang berjasa, manusia yang sudah berupaya menegakkan risalah Allah, manusia yang telah mengajak umat dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, tema khutbah kali ini adalah kiat menggapai kemudahan hidup. Kemudahan hidup adalah merupakan dambaan kita semua. Baik kemudahan hidup di alam dunia, lebih-lebih nanti hidup di akhirat kelak. Bagaimana kiatnya? Maka oleh sebab itu mari kita sama-sama lihat petunjuk Al-Quran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang memudahkan segala sesuatu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita juga harus mengikuti apa yang ditunjukin, apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah dengan berdoa. Dan ini sudah dilakukan oleh seorang Rasul, seorang Nabi, yaitu Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam dalam sejarah bahwa dia dibesarkan di singgasana keraton Firaun. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, menjadi tahun, akhirnya dia menjadi orang yang dewasa.
Pada saat sudah dewasa, akidahnya berbeda dengan Fir'aun. Nabi Musa adalah beriman kepada Allah, sedangkan Fir'aun mengaku dirinya sebagai Tuhan yang Maha Tinggi. Karena dengan perbedaan akidah, maka Nabi Musa itu diusir. Pergilah Nabi Musa dari singgasana keraton Firaun itu. Pada saat Nabi Musa sudah menjadi rasul, menjadi nabi, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat di dalam surat 20, surat Thaha. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Wahai Musa, pergilah engkau kepada Fir'aun, karena sesungguhnya Fir'aun sudah terlalu melampaui batas. Ini diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa membayangkan bahwa Nabi Musa keluar dari kerajaan Fir'aun itu adalah dengan diusir dan menjadi musuhnya Fir'aun. Allah menyuruh kepada Nabi Musa supaya dakwah kepada Fir'aun. Bayangkan beratnya yang dia rasakan. Sampai Nabi Musa alaihi salatu wassalam, dia berdoa. Lanjutan ayatnya, qala rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nabi Musa tidak mentang-mentang menjadi nabi dan rasul, dan tidak mentang-mentang ini disuruh oleh Allah berarti Allah akan menolong dan tidak akan membiarkannya. Tapi ternyata Nabi Musa adalah berusaha kepada Allah, minta tolong kepada Allah. Rabbi syrahli sadri, ya Rabb, lapangkanlah dadaku. Wa yassirli amri, dan mudahkanlah segala urusanku. Wahlul 'uqdatam min lisani, dan lepaskanlah kekeluhan lidahku. Yafqahu qauli, agar mereka paham terhadap ungkapanku. Itu doanya Nabi Musa. Maka ternyata dengan berdoa disitulah Allah menolong Nabi Musa. Dan akhirnya Fir'aun adalah tenggelam di Laut Merah. Jadi ini boleh kita ambil sebagai doa harian atau doa yang apabila ada suatu yang kesulitan, kita membaca doa yang pernah dibaca oleh Nabi Musa alaihi salatu wassalam, Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah memberikan petunjuk yang terdapat di dalam surat 92 ayat 5, ayat 6, ayat 7. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Maka adapun orang yang memberi dan bertakwa, membenarkan sesuatu yang baik, yaitu pahala yang baik, surga, maka Allah akan memudahkan menuju jalan yang mudah. Jadi untuk dimudahkan itu caranya adalah memberi, Pak. Suka memberi. Di dalam Al-Quran ada disebut dengan sedekah, ada yang disebut dengan infak, ada yang disebut dengan zakat. Ini semuanya memberi. Kalau ingin dimudahkan dunia dan akhirat, maka rajin-rajinlah sedekah. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, sedekah itu adalah merupakan ibadah yang berat. Kenapa berat? Karena hitungannya lama.
Pikir-pikir dulu. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa manusia itu agak berat untuk bersedekah? Karena terlalu mencintai dunia, terlalu mencintai materi. Dan hal ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat 3 ayat 14. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz-dzahabi wal fiddati wal khairil musawwamati wal an'ami wal hars dzalika mata'ul hayatud dunya wallahu 'inda husnul ma'ab. Telah diperindah bagi pandangan manusia hubbus syahwat, kecintaan kepada sesuatu yang diingininya. Pertama, minan nisa, ada rasa cinta kepada wanita. Yang kedua, wal banin, yaitu mencintai anak. Wal qanatiril muqantarati, dan juga mencintai menumpuknya harta minadz-dzahab wal fiddah, dari bangsa emas dan perak. Wal khairil musawwamata, dan juga kuda pilihan, Pak. Ini dijelaskan oleh Allah, cinta banget tuh sama harta itu. Dikumpul-kumpul harta itu. Padahal kan Masya Allah, dengan banyaknya harta itu tidak akan mengkekalkan hidup. Kita lihat, belajar dari semut, Pak. Semut itu makhluk yang hebat. Apabila bertemu dengan temannya senantiasa bersalaman, Pak. Tetapi ada yang buruknya apa? Dia suka ngumpulin tulang, digotong rame-rame, dipojokin. Masya Allah, di pojokan itu. Tapi nggak tahu untuk apa itu dikumpulkannya. Itulah harta manusia yang dikumpul-kumpulan. Sebenarnya tidak manfaat kalau tidak digunakan untuk bersedekah. Abu Lahab, Masya Allah, dijelaskan dalam Al-Quran, tabbat yada abi lahabi wa tab. Celaka tuh Abu Lahab, benar-benar celaka. Ma'agna anhu maluhu wa makasab, tidak berfaedah apa hartanya dan apa yang telah diusahakannya, Pak. Nah ini, jadi banyak harta dikumpulin ya, dari emas, dari perak, kemudian kuda pilihan, karena di zaman dulu kendaraan yang paling bagus itu adalah kuda. Wal an'am, binatang ternak. Wal hars, juga sawah ladang. Apa kata Allah? Dzalika mata'ul hayatid dunya. Yang demikian itu adalah cuma perhiasan di alam dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Di sisi Allah lah tempat kembali yang baik. Jadi oleh sebab itu, hadirin sidang Jumat yang berbahagia, supaya kita dimudahkan oleh Allah dalam menjalankan kehidupan dunia dan akhirat, maka rajin-rajinlah bersedekah. Yang kedua adalah wattaqo, bertakwa kepada Allah. Takwa adalah merupakan kemuliaan seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai betapa pentingnya tentang masalah takwa, setiap kali khotib Jumat dalam menyampaikan khutbahnya berwasiat tentang takwa. Karena apa? Ini betapa pentingnya takwa ini. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, apa itu takwa? Tadi sudah disampaikan. Yang sudah umum kita dengar adalah menjalankan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Apakah ada definisi takwa di dalam Al-Quran? Gak ada, Pak. Yang ada dalam Al-Quran itu adalah karakter orang yang bertakwa. Di dalam surat 3 ayat 133-134. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kepada ampunan Tuhanmu
Surga seluas langit dan bumi diperuntukkan bagi orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa itu adalah alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra, yaitu orang yang senantiasa berinfak pada saat dia banyaknya harta ataupun sedikitnya harta. Lagi-lagi adalah infak. Ciri orang bertakwa adalah tidak putus berinfak. Kalau lagi banyak harta, boleh jadi infaknya agak lumayan besar. Kalau dia memiliki sedikit harta, dia mengurangi infaknya jadi sedikit. Tapi dia tidak pernah meninggalkan budaya infak. Yang kedua adalah ciri orang bertakwa menurut ayat ini adalah wal kadhiminal ghaidh, bisa mengekang amarah, tidak cepat parah. Dan ini pernah seorang sahabat ini minta nasihat kepada Rasulullah tentang akhlak. Maka Rasulullah dengan satu kata dia menyampaikan la taghdab, jangan lekas marah. Orang yang bertakwa bisa mengekang amarah. Ini ciri orang bertakwa. Untuk berikutnya apa? Wal kadhiminal ghaidh wal afina 'anin nas. Orang yang bertakwa itu adalah memiliki jiwa pemaaf kepada sesama manusia. Dan Allah suka dengan orang yang berbuat kebaikan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kemudian yang berikutnya, supaya dimudahkan dalam menjalankan kehidupan dunia dan akhirat adalah wasaddaqo bil husna, membenarkan pahala kebaikan, yaitu adanya surga. Surga Allah siapkan bagi orang yang mendapatkan rahmatnya. Neraka disiapkan oleh Allah untuk orang yang mendapatkan laknatnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Bagaimana kalau orang yang bakhil? Maka lanjutan ayatnya ada wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Maka adapun orang yang bakhil, yang pelit, tidak mau bersedekah, apalagi dia itu adalah merasa cukup, sombong. Karena merasa cukup itu ada salah satu karakter orang yang sombong. Lalu dia tidak percaya dengan pahala yang baik, yaitu surga. Apa kata Allah? Fasan yassiruhu lil usra. Allah akan memudahkan dia jalan kesulitan. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kemampuan kepada kita di dalam menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kita mendapatkan bimbingan hidayah untuk menjalankan kemudahan hidup dunia dan akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad wasallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله وسلم. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا الله والحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا على ذكرك وشكرك وعبادتك الله نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا صيامنا قيامنا ركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتوشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.